Cada ruido cardíaco tiene 6 diferentes características que se tienen que valorar durante la auscultación: localización, intensidad, duración, tono, cualidad, ritmo. Si se tienen estas características en mente cada vez que haga una auscultación, asegurará una completa valoración de los ruidos cardíacos y podrá dar información necesaria para una documentación exacta y completa. Además, dado que estos términos se usan a nivel universal, todos los profesionales de la atención de la salud podrán comprender los hallazgos de la auscultación. Localización. La localización del ruido es el área anatómica en la pared torácica del paciente en la cual se escucha mejor el ruido. Las estructuras óseas y los puntos de referencia, como las líneas medioclavicular derecha e izquierda, se usan para describir la ubicación precisa. Por ejemplo, se puede documentar que un S1 se escucha mejor sobre el área mitral. La intensidad se refiere al volumen del ruido durante la auscultación. Por lo general, la intensidad del ruido se determina de manera un tanto subjetiva con base en la experiencia. Sin embargo, cuando se encuentran anormalidades, la intensidad puede determinarse por medio de la vía electrónica, con un fonocardiograma, y medir la amplitud de las vibraciones del ruido. El fonocardiograma es una representación gráfica de los ruidos cardíacos que se puede comparar con los ruidos que se escuchan durante la auscultación y con la actividad eléctrica del corazón registrada en el electrocardiograma del paciente. Se debe tener en mente que la intensidad del ruido cardíaco se relaciona con las presiones generadas y la velocidad de flujo sanguíneo dentro del corazón. También se relaciona con la talla del paciente. Un paciente esbelto tiene una pared torácica más delgada, por lo tanto los ruidos se transmiten con mayor facilidad a través de la pared torácica con estas características que en el caso de un paciente con obesidad. Los ruidos también pueden disminuir por algunos medios, como el líquido pericárdico o el tejido pulmonar enfisematoso. Duración. La duración del ruido se refiere al tiempo en el que se escucha el ruido. Se puede describir como corto o largo. Cabe recordar que los ruidos cardíacos son breves vibraciones que marcan el inicio y el final de la sístole. La duración del ruido determina si se escucha como un chasquido, un crujido o un soplo. Por ejemplo, los soplos son vibraciones más prolongadas que por lo general se relacionan con el flujo sanguíneo durante la sístole o la diástole. Tono. El tono de un ruido está determinado por la frecuencia de sus vibraciones. Los ruidos de alta frecuencia, como las notas de un flautín, se escuchan mejor con el diafragma del estetoscopio. Los ruidos de baja frecuencia, como las notas de una tuba, se escuchan mejor con la campana del estetoscopio. Cualidad. La cualidad del ruido está determinada por la combinación de sus frecuencias. Se puede describir como algo agudo, mate, retumbante, crujiente, soplante, áspero o musical. Ritmo. El ritmo se refiere al momento en el que se escucha el ruido durante el ciclo cardíaco. Esto es durante la sístole o la diástole.